suuresti mind üle keerata. Näiteks stripper Marko, kes ei taha naistele alla jääda. Ja tema jätiski üldse pluusi selga panemata. Täna on olta skaala lammas kiiresti panin. Täna ma olen nagu koti stiilis lihtsalt. Mitte midagi erilist, aga samas siiski küüned ma lakkisin esimest korda elus ära. Kuidas välja tuli näite? Halvasti, väga halvasti.